Dale, maldito bastardo. Lauti, ¿Qué? Lauti, ¿Qué? estoy grabando. Lauti, Bueno, ¿qué quieres que haga si sos pelotudo? mátame, mátame, ¿Qué quieres que haga si sos medio pelotudo? mátame. Estoy grabando para YouTube. Lauti, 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 ya. ¡Deja de hacer ese sonido! ¡Te rompes el oído! Esto va para YouTube. ¿Qué quieres que haga? Aquí dice Force. Aquí dice. Aquí dice Forces. K. Puta madre. Canadiense. Canadian Forces. Forces canadienses. Chuta. Lauti. ¿Qué? Por favor, no. ¿Qué? Por favor, no. Lauti. ¿Qué? ¡Lauti! ¡Carita feliz! ¡Lauti! ¡Sosa! Sos una sosa. ¿Faco? ¡Sos una sosa! ¡Faco! ¡Sos una sosa feliz! ¡Faco! ¡Lauti! ¡Sosa! ¡Faco! ¿Qué? Cito. No lo vuelvas a decir. ¡Faco! No. ¡Oh, no! Faco, ¿sabías qué? ¿Qué cosa? Maravillosa. ¿Qué? ¿Eh? ¿Qué cosa? Maravillosa. ¡Sosa! Sos una sosita. Sos una osita. Sosa, maravillosa. Lauti. Lauti. Te estás excitando. No, es de Macao. De Macao. ¡Ay, qué bien! Lauti, agrega a alguien. ¿A quién? Agrega a alguien. Vamos 3 minutos. ¡Vamos 3 minutos! 3 minutos grabando. ¿Quién? No sé, añade a alguien, no sé. ¿A quién, hijo de puta? Ya, no grites. ¿A quién? Aquí. Agrade a alguien para que le dé emoción, porque está más aburrido que la... Está volando. Hola. ¡Oh, Dios mío! ¿Quién nos ha agregado? ¿Quién nos ha agregado? Tiene el número maldito. El número maldito. ¿Qué cosa? Tienes el número maldito en tu nombre. Tienes el número maldito. ¿Con quién hablo? Miren mi Skype. Agréguenme. Tienes el número maldito. A Andrei Granados. Tienes el número maldito. 777. ¿Qué? ¿Con quién hablo? No, el número maldito es 6 maldito. No. 777. Tiene... Esos números son malditos. No. Mira. 777. Sí. Goku 777. Olviden que los sigo con un super like. Hablen bien y despacio, por favor, que si no los pienso colgar. ¡Ah! Andrei 777. Goku 777. Vegeta. Yo no soy Andrei 777. Soy Sensei Yoshi. ¿Eres Yoshi? Sí. Soy Sensei Yoshi. ¿Le quiero meter a Minecraft a jugar? Ay, Joder, macho. mira, Arturo por 3.
¿Es en serio? Ustedes son un poco molestos, ¿no creen? No, yo no, Jaco sí. Jaco es un maldito pinche cabrón, hijo de puta. No Dios tiene- mío, ¿quién tiene el micrófono así que está de lo más de distorsionado? Jaco. ¿Qué? Ay, Dios mío, Sí, me van a no. reventar los oídos. ¡No, mami, cosito! Oh, por favor. ¿Qué? ¿Qué pasó? ¿Por qué dice por favor? Por favor. Jaco, Jaco. ¿Porque ustedes me envió una solicitud? Bueno, se la acepto. Me agregó! ¿Quieren entrar Me agregó! ¿Quieren entrar a Magic Craft a jugar Skyward? Lauti, estamos grabando, dile, vamos 5 minutos, 6 minutos, vamos 6 Sigo minutos. oyendo ese sonido. Lauti, parale. ¿Pero qué pasa? Mira una chica Es que y una rana. ¿Quieren jugar o no Skywars? Porque si no les pienso colgar. Estamos grabando para YouTube. No, mentira. Vamos 6 minutos con 23 segundos, 24, 25. Puta madre, Lauti, ya pará. Colgó. Puta madre, Lauti, la cagaste. Dios mío, ¿pero qué? ¿Qué pasó, tío? ¿Qué pasó? Que les colgué porque están haciendo mucho ruido. Ay, vale, tío, vale. Por favor, dejen de hacer que un micrófono, creo que es del Auti, que suene algo así. ¿Así? Chico, demasiado, basta. Bueno. Wow. Bueno, Lauti, sí, sigue le cuelgo. ¿Qué quieres, Jaco? ¿En qué server están para jugar Skywars? En el Minecrafteo. No lo tengo, páselo. ¿Y yo? ¿Qué? Sí, ¿no? ¿Es server premium, sí o no? No. Bueno, entonces pásenme el de Minecrafteo. ¿Lo qué es? Minecraft. Que se me pase... Que me pase en el server de Minecrafteo. Está grabando. Dios mío, voy a colgar si siguen haciendo ese ruido. No, pero no te enojes. Puta madre. Vuelve a Andrei, estás con una mujer. Estás con una mujer rubia. ¿Qué? Estás con una chica muy guapa, tío. ¿Cómo? ¿Yo qué? Estás con una chica muy guapa. ¿A qué se refieren? Que es muy... Con el Minecraft. No, no la veo. No, Un cocodrilo y una chica muy guapa, tío. una chica muy guapa. Qué buena combinación. Dios mío, ¿ese server que me dieron en verdad funciona o no? No. Pues pásenme el server verdadero de Minecrafteo. Y bueno, gente, hasta que el video que os ha gustado, denle like, favorito, segundo, suscríbanse. ¡Ay, macho, ya basta! Oh, la chica mora. Ya. Madre. Fuera de mar, que despida con nosotros, Andrei. Andrei, pero pídele que... Andrei, vamos a despedir el video. Espérate. ¡Oh, Dios mío! Voy a despedir el video. Agrega Es que, oiga, es que usted quiere jugar conmigo Skywars, el otro es muy molesto. No, lo que pasa es de que estaba grabando un video troll, pero no quieren despedir conmigo. Una mujer anciana. ¿Qué? No, nada, solamente agrega el audio para despedir este video. Y también ustedes, gente, hay que despedir. Estaba grabando un video. Pues empiece a grabar el video desde cero en Skywars. No, ya tenemos que despedir. Y bueno, que no le gusta, denle like favorito si gustó. Si le gustó, denle like. Si le gustó también, suscríbete porque casi todos los videos son iguales a este. Así que, chau. Despídete, Andrei. Despídete, Andrei.
Adiós, me duelen los oídos, qué micro tan malo. Ajá, macho, basta.